Bonjour à tous, aujourd'hui ce sont les aventures de Caroline aux Indes. C'est parti. Topinampour, Bengale, Inde, le 20 juin. Chère cousine Pitou, vous êtes tous, Caroline et tes amis, invités gracieusement à la fête donnée par le Maharaja et la Maharani de Topinampour à l'occasion de l'anniversaire du prince Rami. Il aura 6 ans. Je vous attends avec grande joie, ton cousin Saki, 3e cornac du palais. PS, vêtements légers recommandés. Les Indes! Caroline et ses amis en rêvent depuis longtemps. Les valises sont vite bouclées et 2 jours plus tard, Saki, le cousin de Pitou, embrasse la joyeuse bande à sa descente d'avion au Bengale. Vous avez fait bon voyage ? Venez vous mettre à l'ombre, dit Saki en les conduisant vers la lisière de la jungle où se trouve sa case. Les préparatifs de la fête sont terminés ? Demande Caroline. Hélas, il n'y aura peut-être pas de fête, répond Saki. Pas de fête ? S'écrient les invités déçus. Voilà, explique Saki. Le prince Rami est parti hier pour la chasse aux papillons. Et depuis, personne ne l'a revu. Comprenez que ses parents n'ont plus de cœur à la fête. Soyez les bienvenus au palais de Topinampour, dit le Maharaja. Saki nous a beaucoup parlé de vous. Hélas, vous connaissez la mauvaise nouvelle ? Ne perdez pas espoir, votre Tesse, s'exclame Saki. Je partirai avec Caroline et les amis que voilà à la recherche du prince Rami. Le Maharaja et la Maharani, très émus, acceptent avec gratitude. Soyez prudents et surtout méfiez-vous de Gras, recommande le Maharaja. Le jour décline. Voici plusieurs heures que nos amis errent dans la jungle sans déceler la moindre trace du prince Rami. Saki ouvre le passage à travers les lianes. Le prince est sûrement venu ici où vivent les plus beaux papillons. À qui donc pensait le Maharaja lorsqu'il disait « Surtout, méfiez-vous de Gras » demande Caroline. Gras, répond Saki, est un vieux tigre du Bengale qui demeure non loin d'ici. Les anciens racontent que dans sa jeunesse, il avait très mauvaise réputation. Aujourd'hui, il ne lui reste qu'une seule dent, qui d'ailleurs serait cariée. Youpi n'est pas très rassuré pour autant. Arrêtons-nous donc ici pour passer la nuit, dit Saki. Nous reprendrons les recherches au lever du jour. La nuit dans la jungle, tout le monde ne dort pas. Des pas frôlent les hautes herbes. Dans l'obscurité, des yeux brillants guettent sous le feuillage. Le cri d'un oiseau nocturne déchire le silence. Mais peut-être est-ce un singe qui, là-haut sur une branche, fait un mauvais rêve ? Pour éloigner tout danger, Saki a allumé un feu protecteur. Il récite à ses amis les belles légendes de la jungle indienne. Maintenant, c'est l'heure de dormir, mais chacun sait que Saki et Pitou resteront sur le qui-vive et garderont, comme toutes les panthères pendant leur sommeil, un œil ouvert. Au lever du soleil, nos amis sont réveillés par les cris des singes. « Quelqu'un a-t-il vu mon nœud papillon ?» demande Pouf. « Il s'est sûrement envolé !» suggère Bobby en riant. Mais en constatant que sa casquette est introuvable, Bobby perd sa mine réjouie. « Ma casquette aussi a disparu !» s'écrie Noiro. « Où est donc passé mon sac ?» s'inquiète Caroline. « Et mon col blanc ? Et ma cravate ?» ajoute Boum. « Et nos casques ?» s'étonne Pouf. « Ce sont ces chenapans là-haut !» s'écrie Youpi.
Encore une chance, Boum, qu'il ne t'ait pas chippé ta culotte. Mal élevé, s'écrie Boum. Je connais cette bande de chapardeurs, dit Saki, en les menaçant du doigt. Vous là-haut, si vous ne rendez pas à l'instant les affaires de mes amis, mes éléphants viendront secouer votre perchoir. Effrayés, les singes jettent aussitôt casques, casquettes, sacs, cravates, nœuds papillons, col blanc. Il est temps maintenant de vite se remettre en marche. C'est toi, Saki ? Demande Gras. Que viens-tu faire ici ? Monseigneur, nous cherchons le prince Rami. Ne l'auriez-vous pas vu par hasard ? Gras fait semblant de réfléchir. Il me semble en effet l'avoir aperçu sur le sentier qui mène aux ruines du temple. Mais pourquoi tes amis se cachent-ils, mon cher Saki ? Je n'ai jamais mangé personne. Nous n'en sommes pas si sûrs, sauf votre respect, monseigneur, dit Saki. Ah bon, grogne Gras, grimaçant horriblement. Maintenant laisse-moi, ami Saki, veux-tu ? Je souffre trop d'une dent pour continuer à discuter avec toi. 5 minutes plus tard, Caroline et ses amis s'engagent dans le sentier qui mène aux ruines du temple. Soudain, le sol se dérobe sous leurs pas et ils atterrissent au fond d'une fosse profonde qu'un tapis de feuilles dissimulait habilement. « Qui êtes-vous ? Que faites-vous dans ce trou ?» demande Caroline en apercevant un jeune garçon richement vêtu de satin. « Je suis le prince Rami, » répond celui-ci fièrement. « C'est merveilleux !» s'écrie Caroline. « Nous sommes donc très bien tombés. Nous vous cherchions justement. » Eh bien, nous voilà réunis dans le même piège, constate le prince désolé. Dans un piège ? S'alarme Caroline. Hélas, oui. Nous nous trouvons dans le garde-manger de Gras. Ah ! Aussitôt, des cris de terreur envahissent la fosse. Alors, gémit Pouf, nous allons tous être mangés ? Tous ? Peut-être pas, car... Saki et Youpi, qui marchaient en queue de la troupe, ont réussi à éviter le piège. « Suis-moi, Youpi, je sais où trouver de l'aide. » Tous deux arrivent à la rivière où la famille Chang prend son bain de l'après-midi. « Hé, petit Chang, viens vite !» crie Saki. « Mes amis sont tombés dans le garde-manger de Gras. »« J'arrive !» répond petit Chang qui accourt en barrissant joyeusement vers son ami Saki. Comme il convient à un prince, le fils du Maharaja est fort poli. « Après vous et vos amis, mademoiselle, dit-il. Je sortirai le dernier. »« Dépêchons-nous, petit Chang, chuchote Saki. J'ai comme l'impression qu'on nous observe. » Les prisonniers sont maintenant tous sortis de la fosse. « Bon retour et bonne chance !» dit l'éléphanto. « Moi, je retourne à la rivière. »« Merci 1000 fois, petit Chang. Nous n'oublierons pas ton geste, » répond la petite troupe en chœur. « Cachons-nous parmi les statues du temple. Comme cela, Gras perdra notre trace, » propose le prince Rami. Hélas, Bimbo le gibon a tout entendu. « Ne vous donnez pas cette peine, crie-t-il. Monseigneur ne vous veut pas de mal. Il vous a suivi dans l'espoir que mademoiselle aurait dans son sac un remède contre son mal de dents. » « C'était donc pour ça !» s'écrie Caroline. « Ton maître a de la chance. J'ai en effet emporté de l'aspirine. Mais pourquoi monseigneur conserve-t-il un garde-manger alors qu'il ne lui reste plus qu'une seule dent qu'il prétend carrier ? » Simple manie, explique Bimbo. Sans garde-manger bien garni, monseigneur déprime et devient insupportable. Il pourra désormais s'en passer, dit Caroline.
Je vais lui concocter un menu équilibré qui lui rendra la joie de vivre. En tout cas, l'aspirine semble avoir déjà calmé sa douleur, remarque Pouf. Enfin, la fête peut avoir lieu dans la joie. Le prince Rami est revenu. En signe de gratitude, le Maharaja a installé Saki, Caroline et ses amis aux places d'honneur dans le magnifique défilé. Saki est très fier. Il a été nommé grand cornac de l'éléphant blanc du Maharaja. La fête est finie, mes amis. Il faut rentrer. Sous le déluge ? Presque, car aux Indes, la mousson d'été est arrivée. Pour nous, dit le prince Rami qui accompagne ses nouveaux amis à l'aéroport, cette pluie est un immense bienfait et nous l'attendons chaque année avec impatience. Même Bimbo est sorti de la jungle pour transmettre à nos voyageurs le gracieux bon souvenir de Gras, son maître. « Au revoir !» s'écrie Caroline. « Ce fut une belle fête et nous avons vécu une extraordinaire aventure aux Indes. »« Alors revenez bientôt !» répondent en chœur Rami, Saki et Bimbo.